Ошо хүдер менен мени бүгүн эртең кызым уятты. Мен аңламайнсы. Неме айтем? Кто это овца? Моторым неме болду деп сурагайным ул миңа. Сен миңа хаянат иттиң, мен төштө көрдүм дейт. Бирок мына биз 4 жыл буюна бирге, һәм мен уга бир касан да хаянат иткеним жок. Все, что было в Казахстане, остается в Казахстане. Мына менин кызым келди, приметаларга, төштөргө ышанып текирей. Привет. Приметаларга ышанып текирей һәм буныгы келди кидере. Бына минем төшүмдө, миним кызым миңа ике кыз менен хаянат иткенде, мени түн ортасында что это за овца деп уятмайм. Чөнки мен бул төштө өзүм итеп катнаштым. Һәм приметаларга келгенде бир тапкыр урамда китеп барам, минем үстүмө хаятка сызды. Бөлөгүсө банахы аксага һәм мен үсеге бөйгө кирдим да экенчи курткамда кийгеним. Китәле yüzüm таптым. Һәм шул вакыттан мен теге ике кызны булган төшүмдө тормышымда кетип тикерейм. Аслап әйткәндә, минем кызым бик яхшы, бигрәк тесеп алга. Кыздар тесеп алгалар бигрәк ирмәктәр. Ой, мин исердем. Ой, тот мине. О, минде узун галстук. Тукта, неме эшләйм, без бит аятта утырабыз. Һәм менә бер тапкыр без кызым менән флай-паркка бардык. Һәм мин анда шул тиклем I believe I can fly. Хатта больницага эләктем. Һәм беләгезме, менә минем буем 2 метр тирәһе. Һез бер хәсәм бысылган агас нисек төшә күргәнегез бармы? Буны мин һигергәндән матуррак. Һәм менә мин һигереп егылдым да, ул миңа тый. Беҙҙә тағы 40 минут ҡалды. Әйҙә, мин һигерәм, һин фотога төшөрәм. Юҡ, мин уйлайым, нимә анда фотога төшөргә? Ул нимә, яланға сикергә уйлаймы? Ятам шунда, муйыным һынып. Ул миңа тый, әйҙә, һигерәк тагын. Менә хатта серийный маньяктар үҙҙәренең жертвалары менән үҙҙәрен йомшағыраҡ тоталар. Быныһын мин ҡаян белгәнемде һорамағыҙ. Һәм бында минем кызым бер мәлдә ыштадымдың балағын төрөп йөрө тип әйткән, мин әлбиттә төрөп йөрмәдем. Бер тапкыр иртән уянып киенгәс, ыштанымды кийдем дә ҡараһам, ыштанымдың табаны төрөлгән. Һәм минем шул саҡта Амстердамға барырға теләгем сыҡты, егетем менән. Мин чак кына кирегә төрә башланым да, ләкин был теләк бер ҡайҙа ла юғалманы. Минемә нимә булды тип көҙгөгә ҡараһам, минем Илгиздең һымаҡ прическам икән. Һәм беләгеҙме, эстрадага постель аша тигән әйтеү бар. Бер тапкыр исләйем, КВН-дан һуң учалы ҡалаһында бер фатирҙа урын булманы, Ринат Терентий минең менән йоҡларға ятты. Хәҙер күрәгеҙме, нисек күтәрелде? Шулай итеп, йәшлек шоуда ҡатнашҡан ҡыҙҙар уйларыҙ. Бик ҙур рәхмәт!